Estamos a punto que el Vitocano sea guardia. ¿Qué dice usted, Vitocano? ¿Se va a quedar? Ya, ¿qué dice Gilberto? Yo pienso que es una buena opción que el hombre tiene que aprovechar. No se le ha presentado otra ocasión igual. Es una opción que yo tomaría, sí, a ciegas, sin pensarlo, porque la creatividad de Martínez te da una opción de cuidar y cualquier cosa. ¡Guardia! Entonces tú pegas, lo importante en estas situaciones, tú ves a uno sospechoso y lo identificas, le pides identificación. ¿Ah? ¡Identificación! Si no te responde, tú tienes la opción de sacar tu armamento y pasar bala. ¡Te voy y te mato, weón! Entonces, los sospechosos van a proceder a sacar su identificación y se van a identificar. ¿Ah? Entonces, ¿es una cabra o es una ovejita? Aunque sea, una liebre. O un conejo. Un conejo también es posible. Saca su canetilla, se identifica como conejo. Buenas noches, señor guardia. Yo soy conejo, vivo en el cerro. Entonces el hombre va a dejar pasarlo. Ahí la oveja que está haciendo de la buena ya está. Se va a presentar la oveja. Va a mostrar su identificación. El hombre la identifica. Carnet 18 millones. No, está bueno, está en regla. Ya, pase, hacete un lado ahí. Ahí la liebre que está ahí atrás de la buena ahí atrás. Va a pasar la liebre. Canete de agua y te lo pueden andar lote que estamos en la tirada de Martínez, pues, ¿ves el portón o no? Condominio, weón. Condominio, está bueno andar lote. Está bueno un condominio. Voy a traer la cédula inmediatamente, pues. ¿O no trae? Sí, se la muestro. Entonces, ¿qué es lo que es una liebre? Conejo. Liebre del cerro 54, liebre de Martínez, entraba por el portón, o si no, voy a pasar por al lado, pero está el guardia, está Vitocano hoy día, lunes 19 de junio, está Vitocano, peligro. No, señor Vitocano, está, demuestra la cédula de identidad, la liebre procede a pasar. ¿Qué pasa, Vitocano, que te has callado? Es importante consultar la guardia que está pasando la situación. Nada, dice. Nada. ¿Está todo controlado? No quiere hablar Vitocano, está mudo. Todos se identificaron. No hubo ningún detenido. Lo importante es que la noche está tranquila. Se procedió a dejar pasar a los sospechosos. Se llamó al 133. Dijeron que no había problema. Los sospechosos pasaron. Después de haberlo detenido aquí en la guardia. Sin novedades. No, sin novedades, porque se identificaron todos portaban su identidad, su C19 y salvoconducto, que es lo importante. La y vacuna. con mascarilla. Lo importante es que todos mantuvieron su distanciamiento. Hubo distanciamiento en todo momento. Así que se les procedió. ¡Adelante! Y se fueron tranquilamente los detenidos. No hay problema. Sigamos adelante. Cambio. Vitocano en la guardia. Hola, Vitocano, sin novedades. Mudo. El Vitocano está mudo.